Ces zaum no ces nws kuj tsis laib mis noj li lawm. Yoo tshaib nkaus xwb yom. Pab hlub nws kawg li os cov phooj ywg sawv daws, yog leej twg hlub no los pab nkawd thiab na. Nkawd txom txom nyem kawg, nkawd tsis muaj nyiaj yuav mis rau nkawd tus me ab noj li mas nws quaj quaj heev li na. Nyuam qhuav muaj 3 hlis xwb os, tseem mob mob ab kawg na. Yog leej twg muaj dej siab li cas los thov pab nkawd thiab os. Nkawd kuj txom nyem kawg li na. Nyob hauv peb lub zos Tsib Rau qaum Pom Dej Tauv na. Kuj yog txom nyem kawg, tsis muaj mis rau me nyuam noj li, tus me nyuam quaj quaj kawg no. Ces kuv thaij me me li no nej saib xwb os. Nyob zoo nej sawv daws na. Leej twg muaj dej siab li cas los ho pab nkawd thiab na. Pab hlub nkawd tus me ab kawg li os. Ab me ntxim hlub li qhov nej pom no na. Nyob zoo nej sawv daws. Es koj tias yoo tau tsawg hnub no lawm? Yoo tau ob hnub nkaus ntag. Ua, ntshe nws tshaib tshaib plab heev lawm os. Ces hmo ntuj nws puas quaj heev thiab na? Tam no ces kuv yuav tau ib lub mis rau pub rau nkawd na. Kuv tsis muaj nyiaj thiab ces kuv los yuav tau ib lub no pub rau nkawd xwb os. Cov phooj ywg sawv daws, nkawd txom txom nyem kawg li na. Nkawd ab tseem me me aiv li no muaj 3 hlis xwb os. Es koj mam li coj mus ua rau nws noj kom nws txhob quaj na. Pab hlub nws tus me ab heev li os, nkawd txom txom nyem kawg li na. Tsis muaj nyiaj yuav mis pub nws noj li na. Pab hlub nkawd kawg li os. Nyob zoo rau nej sawv daws. Kuj yog tias nkawd kuj txom nyem kawg li thiab, ces kuv tsis muaj nyiaj thiab kuv lam yuav ib lub mis rau pub rau nkawd tus me ab noj xwb os.